umfundisi umlelelela utata wakhe wayeligosa la aya singekakhi ne-Andrew Saba ngoku singene esikolweni sasekukhanyeni. Siyabulela kakhulu siyabulela uThixo ngawo, siyabulela. Intshumayelo xa iye yafikelela ebantwini afunekanga siyinkikishe nekuyizise bangaba wena xa uphuma apha akunabhaka yazi uba ikhona oyiphosileyo. Siyabulela kakhulu ndawumelele, siyabulela. Nyanisile abazali bakhe ndibazi kakhulu. Umkhulwa wakhe wayengu-choir master. He was so good. Wabiwa zinkonzo zonke. Kodwa wabuya wazoba ngu-choir master we-district Cape of Good Hope. Ndandikhona emngcwabeni wakhe siyomngcwaba ngoku seyibekile eKapa ndisuka eQokolweni ndayomngcwaba. Siyabulela kakhulu. Ndibulela wonke umuntu lapha people okuzidina kusebusuku kodwa nizidinile. Thixo anisikelela nidamsanqenise nonke. Sibulele nerhamente yalapha ngokusibulela le nkonzo intsha. Njengoba ndandine phaya eKapa umfundisi u-Andrew Saba wakhe lona qale apha efika unyaka wesithathu savula licala serekhodi futhi. Siyabulela kakhulu. Siyabulela kakhulu bomntu lapho. Siyathemba ukuba ngaba ke nangomso sekutshiwo ekuseni abo banako bazawuphumelela nakuyokujikeleza kuvele torho ebantwini. Sawuthatha iculo ndizokusikelela izokwamkela nofela. Singaze simke kwendlela. Siyaleza Thixo nabantu umama uzowuthathwa apha i-ambulance ngenxa ye-blood pressure iyenyuka. Sicela wena ngemesunguleyo nezandla ezimanxeba umchukumise ngazo sonani. Siyaleza kwakhona umama uKhoza othe imoto yakhe eyipakisha phandle wafika amaphara athatha ibag yakhe ngoba kwicango elingatshakiyo emotweni. Sicela ke Thixo naphaya isinto esiyicelayo mabayilahle ii-contents zebag noba imali bayithathile kodwa
mabayilahle Thixo nabantu ikwazi ukufumaneka. Sikela ke Thixo nabantu lo mfana wakwaDlangamandla wakwaDolo umbelebele sikulela Thixo nabantu ubulumko azanabo ngokuhlwa nje. Sikelele sekethe abefundisi balesekethe amagosa esekele nabashumayeli bonke nabantu bonke. Lothi ubabalo lenkosi yethu Yesu Kristu thando lukaThixo uyise budlelana moya ingcwele monwabisi lihlale kuni nonke naku-Aya ongoyena umncinci kusukela ngoku kuthi bebunaphakade. Amen, amen.
Shumayeli balapha ekhaya abekekileyo. Ndibulise uMama Vice, Tata Vice, Vice. Bese endleleni benjalo abanye abantu endibabizayo apha bazawugaleleka ndiyayazi. Ndibulise executives zonke zamasebe, executives zemanyana. Ngalo mzuzu bethunana wonke umuntu lapha endlini, abantu abakhulu. Ndibulise iSt John's kanye nempondo yonke. Ngegama kaJesu amen. Amen. Ndingamshanga ke umfundisi wami endifuna umazisa ngalo mzuzu endimele nje lonto umzuzu omnye. Phambi kwethu bandla soleza kuni umfundisi uBusakho, uFather Lithemba, umntana lapha ekhaya eRhini, umntana uMgqobo. Maphakula Nkosi Church. Ulapha ke kuthi asiqala ukubona asigqibelisa ngokubona. Uze kuthi ke uzoqhubeka umsebenzi njengoba siyazi kwi-programs zethu banamhlanje ngexesha bayistart. Sicela ke bethuna ngasimkhaphi ngento yonke ayithandayo nento ayithanda kunene. Unganjobe yakwazi noyihlabela kodwa ke ihlabele siyichole. Lento siyenzayo siyenze lokuyihlabela nabasihlabele ngapha. Amen. ngokwesiko nangokulungisa yena uyawusindisa umphefumulo wakhe. Yazivuma izigqitho zami nesono sami sihleli siphambi kwami. Sithelisa ubuso bakho ezonweni zami,
ubucime bonke ubugwenxa bam. Ngoba amadili kaThixo umoya owaphukileyo, inhliziyo eyophukileyo netyungileyo Thixo akuyi kuyidela. Xazulani inhliziyo zenu, ingabi izingubo zenu, nibuyele enkosini uThixo wenu. Kube nobubele nemfesane, yonizeka kade umsindo, inenceba enkulu yazohlwaya ngenxa yobubi. Ngoba enkosini uThixo wethu, imfesane noxolelo kuba sigwilikile kuyo, asiliphulaphulanga ilizwi lenkosi uThixo wethu ukuba sihambe ngemiyalelo yayo ayibekileyo phambi kwethu. Uqukani ukuba ubukumkani bamazulu busondele, ukuba sithi asinasono siyazikhohlisa inyaniswa yikho kuthi. Ukuba sithi sizivuma izono zethu uthembekile, ululungisa ukuba sixolele izono zethu, asihlambuluke kuko konke ukungalungisi. Lave sekugqibela sicele uthunywa ngumoya kaThixo asithandazele. Wena Thixo ulilithemba labantu abakholwayo. Ngoba Thixo bathi ukuze bazuze ubomi obungunaphakade, babuzuza Thixo ngoba besazana nawe, Nkosi yethu elungileyo. Ulithemba lethu, liliwa lethu. Uyingqondo Thixo sizimela ngayo xa kufika amaxesha emandezelo. Thixo wethu olungileyo. Nasekuseni nje Thixo wethu onamandla, sikuvile Thixo wethu olungileyo unyakaza phakathi kwethu. Thixo wethu olungileyo. Sabulela Thixo saphakamisa izandla sathi Thixo asimbonanga uThixo njengawe. Liyajika Thixo ilanga umlilo wezinto zonke nangoku Thixo sisahlele ebukhweni bakho Thixo wethu olungileyo. Kuqala Thixo le program umoya oyingcwele Thixo wethu olungileyo uthi Thixo utata umfundisi masimeme wena njengoThixo umlilo wezinto zonke. Ndikhumbula into enye Thixo okanye ndiqonda into enye oba Thixo ezingcingeni zakhe yona nto ihleliyo yoba Thixo wethu oba sikumemanga Thixo wethu olungileyo lo msebenzi Thixo uyofumana kulilize Thixo wethu olungileyo. Simema wena ke Thixo ngoba sikwazi umoya oyingcwele umlilo wezinto zonke sikumema Thixo wethu olungileyo ngoba Thixo wethu olungileyo sazi wena njengoThixo bawethu olungileyo. Sikumema Thixo sisazi into inye umlilo wezinto zonke oba xa ungekhoyo phakathi kwethu
Thixo wethu olungileyo ilizwi lakho Thixo lifumana lilambatha Thixo wethu mema wena Thixo sicenga umoya wakho Thixo wethu olungileyo ba wondlale Thixo wethu inhliziyo zethu xa kuzawuthetha ilizwi lakho Thixo wethu olungileyo sikumema Thixo sikwazi Thixo wethu olungileyo ba asisiza kuwe Thixo njengothemba Thixo thembakeleyo uyasenzela izinto sizicelayo kwentabeni Thixo umfundisi ubhusakho Thixo wethu olungileyo ulapha Thixo nenkosikazi yakhe moya ingcwele ulapha Thixo nabantwana bakhe mnini wezinto zokwenza Thixo lanto yakhe yathethwa Thixo ngumnye umfo ngenye imini Thixo wethu olungileyo wathi mna nendlu yam siyakukhonza uYehova balapha ke Thixo mnini wezinto zonke bazintwinye Thixo olungileyo ba uThixo akafumaneki umkonzi yasechurch yodwa Thixo wethu bazi Thixo into ethi wena Thixo nguThixo okhona endaweni zonke futhi Thixo nguThixo okhona ngamaxesha onke nabo ke Thixo wethu olungileyo emeqongeni into ezinto zonke uthe xa introducewa bawethu namandla ngumamuliwani wathi ngumntana serhini Thixo wethu olungileyo ndaqwala Thixo ndathi siyamazi moya ingcwele Thixo wethu olungileyo ugqume ke Thixo wethu olungileyo kulantaba moya ingcwele masingaziyena abanye abantu bazathi xa bemlanda Thixo bathi sazi abazali bakhe sazi nendlela akhule ngayo kodwa Thixo ngoku usisitya Thixo silungileyo sendaba sakho zilungileyo Thixo ugquma Thixo olungileyo lo mfo kabhusakho Thixo ugquma Thixo latata Thixo wambiza ngemino yodwa wabiza yena yedwa Thixo wethu olungileyo ilizwi laviwa nguye yedwa Thixo wethu olungileyo sazi intonya Thixo ubuqhela ukumsebenzisa Thixo wethu olungileyo kodwa ngoku Thixo wethu namandla umapha Thixo kule ntaba seSt John's Thixo wethu olungileyo umthululeleke Thixo umbethe wentsikelelo mnini wezinto zonke izinto aqhela ukuzithetha uma numpompa wena njengoThixo umkhulise emoyeni Thixo wethu olungileyo mnika amandla Thixo wethu olungileyo ubamba ivangeli yakho ngesandla athi xa senza njalo Thixo wethu olungileyo ubamba isandla sakho sokunene Thixo wethu olungileyo hlala bakhe Thixo kule nkonzo yizimase Thixo njengezinye inkonzo ezigqitha apha zingavumi Thixo wethu olungileyo usathana atyhulube phakathi kwethu sandlala Thixo undumiso kule ndawo ukuze umoya wakho ingcwele ufuka amapha Thixo wethu olungileyo nto siyinqwenelayo Thixo sinqwenela Thixo imiphefumulo ezawuzuzeka lilizwi lakho Thixo wethu namandla ukuze kugqibeleni sithi xa simile phambi kwetrono yobabalo lwakho Thixo sibulela izinto ezinhle osenzela zona hlala phake Thixo zimasa le nkonzo Thixo mayiphakanyiswe umoya wakho ingcwele ukuze Thixo zonke izinto ezizakwenzeka apho ziphinyiselwe nguwe njengoThixo othembekelayo sicela kuwe sikhunga sithemba sikholwa ngoba izinto sizicela kuwe Thixo nguThixo oqhela ukusenzela senzele ke Thixo ivana lomthandazo egameni nasegazini lonyana wakho Yesu Kristu ngokuze lo naphakade bawethu osezulwini
sethu sokuqala njengoko sibhaliwe kwincwadi yokuqala kwabaseKorinte kwisahluko seseshumi sithabathela thina ukulesa kwivesi yeshumi elinesithandathu sikhothame kwivesi yeshumi elinesixhenxe kwincwadi kwabaseKorinte bokuqala isahluko seseshumi sithabathela thina ukufunda kwivesi yeshumi elinesithandathu sime kula vesi yeshumi elinesixhenxe phansi kwesihloko esithi unqulo zithixo malucezelwe iphepha ezantsi kwiBhayibhile esindala u11:28 masifundeni ke nabantu abayifumeneyo indebe yentsikelelo esisikelelayo asibudlelanena begazi likaKristu isonka esi sisiqhekezayo asibudlelane nabomzimba kaKristu ngokuba thina sibaninzi nje sisonka sinye simzimbamnye kuba sonke sabelana ngeso sonka sinye eli lilizwi lenkosi yangenkosi ngasikelela ukufundwa kwelizwi layo ngokukude bengunaphakade amen sesibini ke isifundo masisifumane kule ncwadi kwivangeli ngokubhalwa nguMateyu isahluko phezulu chapter 26 sifunda from verse 26 sime from verse 28 sifunda kwivangeli kaMateyu isahluko samashumi mabini anesithandathu siqalela ukufunda kula vesi yamashumi mabini anesithandathu sime kwivesi yamashumi mabini anesibhozo iphepha ezantsi kwiBhayibhile ezindala u966 isihloko sale ndawo sithi ipasika yokugqibela nesidlo senkosi masifundeni ke nabantu abayifumeneyo bakubona ukuba bayadla ke uYesu wasithabatha isonka wathi akusikelela waqhekeza wanika abafundi wathi thabathani nidle umzimba wami lo wayithabatha nendebe wabulela wabanika esithi selani kuyo nonke kuba ligazi lami eli lomnqophiso omtsha elaphalala ngenxa yenu nabaninzi ukuze kuxolelwe izono siphele apho ke nesifundo sethu sesibini yangenkosi yoxolo inkosi yozuko ingasikelela ukufundwa kwelizwi layo ngokukude bengunaphakade amen 296
ndibulise kuzo zonke ii-clerics ezikhoyo abakhokeli abashumayeli omama otata ulutsha intombi abantwana wonke umntu kodwa ngokukhethekileyo. Amen. Ibuyise uphumeza abantwana. Uphumeza ufeaturisha naphina. Ufeaturisha ufase umzuzu umsesezingqondweni. Kwenzela uba xa sendiphuculelwe zingqondo ndithi kodwa wakhe kwasezingqondweni. Njalo mthembu ngifumana le-invitation umongameli enxibe idzunze abashoti bafutshane esithi awundincede mhlobam undenzele le nto. Yintoni uyifunayo? Wayicacisa kodwa kude kwangoku ndingekaqondi kakuhle bayo ndinamanaka ento ayifunayo. Ndimane ukuthatha kwezi zinto andithumela zona kodwa ndibhaqe kusithi wayi-mission week. Oh yes. Ndathi ke mandihambe ndithi uMawisile masithethe ngedini lemisa. Okay. Misa mission. Sithethe nge-mandate yemisa. Okay. I-mandate yonkonzo yomthendeleko imisa. Go in peace to love and serve the Lord. Amen. Phumani ngoxolo Everybody. nikhonze niyithande inkosi. I-mandate yenkonzo yomthendeleko. Eyona nto endifuna sithethe ngayo yiloo mandate yenkonzo yomthendeleko. Ndifuna xa kufika imini yangecawe sibe indlela besiyibona ngayo inkonzo yomthendeleko ibe kanti yahlukile kwindlela esizawuphuma siyibona ngayo inkonzo yomthendeleko. Isifundo esifundwe apha kwabaseKorinte incwadi yokuqala isahluko seshumi kulaa vesi yeshumi elinesithandathu ithi indebe yentsikelelo le siyisikelelayo asibubudlelane nabegazi likaKrestu. Isonka esi sisiqhekezayo asibubudlelane nabomzimba kaKrestu ngokuba thina sibaninzi nje sisonka sinye simzimba mnye. Ndicela ze nibambe le ndawo endiyibhaqe kulaa program yenu kuba underline sonke sabelana ngeso sonka sinye. All right.
kwafundwa kule vangeli kaMateyu isahluko samashumi amabini anesithandathu kwesasahlukwana samashumi amabini anesithandathu. Kodwa ndifuna sijonge le ndawo ethi bakubona ukuba bayadla kuYesu wasithabatha isonka wathi akusikelela wasiqhekeza wasinikela kubafundi bakhe wathi thabathani nidle umzimba wam lo kuthiwa wayithabatha nendebe wabulela wabanika esithi selani kuyo nonke kuba ligazi lam leli lomnqophiso omtshela phalandina abaninzi ukuze xolelwe isono. Amaxesha onke nikwenza oku kwenzeleni ukundikhumbula. Kukho izinto ezimbini endifuna ze sizijonge okanye siziqaphele. Kukho into ekuthiwa i-universal priesthood, the priesthood of all believers. Kubekho the ministerial priesthood, the ordained that is set aside to the ministry of the ordained. Zizinto zimbili ezi. There are lay people, abantu abangengo befundisi, kodwa emphehlelelweni bayenziwa oba babe ngabefundisi. Kubekho kuba sonke sadibana emphehlelelweni okanye lubhaptizweni senziwa ababingeleli. Kwathathwa abathile baqhongwa and they were set aside okokuba bamezinyaweni zikaKristu benyusa idini lombongo nelombulelo eliyinkonzo yomthendeleko. Ngumfundisi yedwa elikhe nimve esithi ngobusuku owanikelwa ngabo wathabatha isonka wathi akuba ebulele wasiqhekeza wasinika abafundi bakhe esithi thabathani nidle kumzimba wam lo owanikelwa nina kwakunye nabaninzi. Athi emveni koko athatha indebe athi selani kuyo nonke ngokuba eli ligazi lam lomnqophiso elaphalela nina kwakunye nabaninzi. Konke oku kwenzeleni ukundikhumbula. Masikhangeleke size kwi-context so that abantu bazo-understanda the importance yedini lemisa okanye ukubaluleka kwenkonzo yomthendeleko. Hambi masiye kule ndawo. Xa kuza kubakho umcimbi tatumbongo ekhaya, kuxhomekeke oba ngowuphi lo mcimbi uzawuba khona. Aba kuzawubakho umthayi wentombi kukhangelwa iintombi zekhaya, not nokuba zeziphina kodwa ezinendlela esiziphethe ngayo oba mazizokudidiyela. Akuthethwa noba ngubani na kwenzela oba makazokudidiyela apha ekhaya, kodwa ikhaya lihlala phantsi lithi siza kuthatha uNomonde adidiyele ngoba sijonge indlela aziphethe ngayo, ngoba kuza kwenza umthayi wentombi zekhaya. Aba kuzaba kumthayi wekhaya kuthatha umendi oba makazokudidiyela apha ekhaya. Kodwa there is one fundamental thing aba bantu funeke beyenzile xa beza kudidiyela ekhaya. Kukho izinto funeke bazigweme kuzo ngoba kuza kusilwa imbiza yekhaya. Ewe Nkosi. Ewe. Okwesibili, akazivolontiyi umntu oba makabe
nehlabi ekhaya. Akuthiwa sizavota sifuna intombi yekhaya kodwa liyahlangana ikhaya. Likhe lijonge zeziphi ezi-qualities uyazimatshana ezi-qualities zokokuba ube yinhlabi yalapha ekhaya. There are key fundamentals ekufanele ukuba inhlabi izenze nokuba mayingazenzi. Okwesithathu, xana ndikhangela indoda yoyokuthambisa umlibo, ndikhangela indoda enengqondo enomzozinzileyo mayiyokuthambisa umntwana wam, akuthathwa noba ngubanina mayokwenza lo msebenzi. Njengokuba ikhaya lihlala phantsi likhangela intombi ezakudidiyela, nalapha ecaweni xa silungiselela inkonzo yomthendeleko kufuneka abakhokeli nomfundisi kubekho izinto abazigwema kuzo xa belungisa imbiza yekhaya. Ngoba xa sisize emthendelekweni siza kwi-medicine of immortality. Kukuzinto kufanele abantu bazakulungisa le tafile bazenze nezinto ekufanele bangazenzi ngoba kulungiselelwa ukuphekwa imbiza yekhaya. Unendawo umfundisi nomkhokeli xa kuzawunyusa inkonzo yomthendeleko, unendawo abazihambayo nabangazihambiyo. Kukho izinto ezikhiyi ekufuneke bezenzile, kukuzila. Ngoba kaloku le nto siza kuyenza ngumqimbi obuqayi onophuku. Ngoba xa abantu bephume emakhaya besize enkonzweni yomthendeleko bazabe phethe imithwalo yabo, kwenzela abantu umbongo xa ephakamisa umthendeleko isonke siboniwa ngamehlo anyuse imithandazo nezicelo zabantu bakaThixo. Kuyanyanzeleka xa asikathethi asikayi kumenzi asikayi kwinhlabi kodwa sizathetha ngabalungiseleli. Iyakwazi ukonakala into yekhaya ingonakaliswa ngulo mntu umele umqimbi kodwa yonakele kwabantu bebelungisa. Wenzeni oku kube sisikhumbuzo ngam. Do this in memory of me. A highest form of prayer. Ingqikithi yokholo lwethu. Wathi besidla kodwa wenza amazwi awodwa. Ngoba ayinguwo umthendeleko xa umfundisi engakhange wathethela amazwi. Mkhokela umfundisi weshwatshatayo la ndawo. Hayi, Ndizama ukuba masibe ne-idea yokubaluleka kwenkonzo yomthendeleko. Ngoba we have become too complacent. Singabantu ngoku abanganakiyo ababheke ecaweni to tick the box. okay. Kanti ngoku we must put meaning ekukhonzeni
Siphumelele sinenkonzo yomthendeleko. Kodwa into yokuqala is to adore Christ. Thanksgiving. Atonement. Ukukhunjuzwa ngezono zethu. Petitions to God ukuzisa imithandazo nezicelo zethu kuThixo. Andiyazi nokokuba siyakhumbulana endleleni ebheka eMaus. Uthi uYesu wadibana nabafundi. Wathetha ngelizwi. Avuleka amehlo. Wathi emveni koko waqhekeza isonka. Ithini ke lento? Because God lives outside of time. Yes. uThixo asikwazi ukumcontainer. Because you cannot align God with time. Because God exists outside time. In order for us to bridge the gap or to be able ukusondela, masithi sakuliva ilizwi likaThixo avuleka amehlo ethu kwenzela ukuba ibe ne-meaning inkonzo yomthendeleko kuthi. Sithi xa sisondela kule ndebe, sithi xa sisondela kwesi sonka, kodwa sazoba this is the medicine of immortality. Jesus. Masivume to be transported outside of time. Ngoba kaloku zonke izinto zinentsingiselo yazo. Iqala uphume ekhaya ulungiselela ubheka enkonzweni yomthendeleko. Ngoba you are taking a journey eya outside of time. Singalibala oba uYesu the celebrant, the chief pastor. uYesu esisibingelelo. uYesu the holy sacrificing Father. Wave fundisa umakhumsha amachechi xa abantu bakaThixo beza kusondela. Besondela kuzokule kwamkela umzimba negazi likaKristu. Sithi nanso umfana kaThixo. Sithi nanko othwala asusa isono sehlabathi. Sithi banoyoko abo bamenyiweyo esidlweni sale mfana. Sithi sondelani namkela umzimba negazi lenkosi yethu Yesu Kristu ezanikelelwa nina nide yena ezinhlizweni zenu ninombongo nombulelo. Because we're in a journey to outside of time. All right. Eucharistia, inkonzo yomthendeleko, is the foundation and highest form of our worship. Ndiyayibona ke sosithethe siqinile wayisile. Ngoba kwakungakuyiwa njalo ingcwele yengcwele. Kwakuyiwa kube kanye ngonyaka wengcwele yengcwele. Abantu bebelungisa unyaka wonke. Belungiselela ukuyokuzisa izipho zabo ngokwemisebenzi yabo. Xa silungiselela ukubheka emthendelekweni, masinganeli nje ngokufika konke kuleti. Kodwa ndifuna amawisile afike ngecawe enkonzweni yomthendeleko ephethe imifufula, umlo ophethe isonka, ephethe ifruit, ephethe ukutya ezokubeka esibingelelweni, ezokuthi kaloku kukho ilizwi elathandulukayo elithi ndandilambile. Amen. Because xana kunyuswa idini, kunyuswa imibulelo
nezicelo zabantu. It can't be business as usual xa sibheka enkonzweni yomthendeleko. That's why inkonzo yomthendeleko ibekelwe the ministerial priesthood. Ngoba siyakholelwa kumfundiso nezinyaweni zikaKristu. Nalo kholo lwethu has been set aside in ordination. Amen. Njalo xa siqala inkonzo okanye umve umama xa ethandaza umve sithi egameni luyise, egameni lonyana, egameni lomoya oyingcwele, because that person invokes the Holy Spirit. Uyamenywa umoya oyingcwele. Sinento ethatha izinto for granted. Ecinga ukuba xa sikulendlu ukho umoya oyingcwele. That's why ndibale ndiwathathile amagama endiwasebenzisileyo ndathi othunywe ngumoya kaThixo. Ngoba mininzi imimoya in the church of God. Soloko abantu basindwa zizinto ezibasindayo. Abanye bazifaka ezipokothweni, abanye bazifaka ezingqini, abanye bazifaka ezindaweni zonke. Kunemimoya emininzi. Kodwa xa siza kuthetha okanye siza kuza enkonzweni yomthendeleko, let us invite the Holy Spirit that supersedes yonke imimoya. Ufike ixesha ke xa sibheke enkonzweni, niyayazi nani ngokusini akuvele kuyofikwa kulaa ndawo ethi ngobusuku owanikelwa ngabo. Kodwa umfundisi ucela uThixo umve eyinvite ibandla lonke esithi let us affirm our faith. Umfama wisile sithi siyakudumisa Thixo, siyakuvuma sisaya asikafiki. We need in that process to examine our conscience. In that process, khumbula xa usize enkonzweni yomthendeleko yahluke ngezigaba. Isigaba sokuqala, it is the penitential act, ukuzixela nokuzivuma izono zakho. Sifuna ukuthi inkosi asifanelekile. Ungathi ungene phansi kophahla lendluya kodwa uthetha ngelizwi lodwa sokuphila isigaba sakho. Because sizazi ubuze bethu xa sifika apha kumele siyabeze phambi koKristu. Kumele senze loo nto ngoba kukho indawo esiya kuyo. The second part yenkonzo yomthendeleko, it is the liturgy of the word. Nikhumbule lo mzekelo bendiwenza endleleni ebheke eMaus. In order for us to bridge that gap, masithi emveni kokufa ilizwi likaThixo eliphefumlelwe nguThixo sihambe siye kwisidlo esamiliselwa nguThixo. Xa siphakamile, xa sime ngenyawo, xa kusithiwa iculo lokungena kunamba bani liphakame lonke ibandla, kungena iprocession ekhokelwa yikwaya nabashumayeli nabefundisi ngokwe-context yethu apha. Kodwa immediately siphakama sisima ngenyawo, we affirm okokuba uKristu wafa waphinda wavuka. Asikhonze uThixo ufileyo, kodwa sikhonze uThixo owafayo waphinda wavuka. Xa sime ngenyawo nandawonini enkonzweni yomthendeleko, we symbolize ukuvuka
ngoba lento ngumthendeleko kuthiwa i-communion simele uba sihlelane kunye nayo omnye komnye kuxa sihleli phansi esinokwenza loo nto. That's why kuma indoda ibenye kungami babe baninzi xa kuthethwa. When we stand out of reverence. And it is symbolic of the risen Lord. When we sit, it is a receptive position. Listen to the word of God. Liturgy of the word and the Eucharist is one but similar acts of worship. Ilizwi aqala ukwenza inkonzo yomthendeleko kuyashunyayela kuqala then ube inkonzo yomthendeleko ngoba kufuneka sithini sihlale phansi sive ilizwi likaThixo lithini kwenzela ukuba sizokuhlambulula izazela zethu senzela ukuba sibe silungele le nto bizilelwe ngubani ngabakhokeli bomfundisi. Siyakhumbula ekuqala very important, the liturgy of the word. Ngoba xa kushunyayelwa we receive a summary of the readings of the day. Amaxesha amaninzi uyakumbona umfundisi esithi makuthathwe isifundo kwiTestamente endala, kuthathwe isifundo kwiTestamente entsha, kuthathwe kwivangeli. Ngoba isifundo seTestamente endala sasoko sisinxulumanisa nesifundo sevangeli. Because the Old Testament is the fulfillment, or it is fulfilled in the New Testament. Amen. And the New Testament is hidden in the Old Testament. That's why kusithiwa xa umshumayeli ezilungiselela ekoneni yakho and the exegesis ekoneni yakho hayi phambi kwamakhamente. Fika apha utolike isibhalo ungasixelela uba ufike njani kule conclusion, kodwa tolike isibhalo esihlale sahlulisela wena qala ephumini. In pulpit, I don't know your preparation, God. It was to deliver a sermon ngoba abantu bakaThixo bavukile nezokumamela wena. Sikwazi ukwenza into engathi yiyo. Because we've reached a point as Christians okwenza izinto isiqhele. Alungiselelwa, yazilelwa inkonzo yedilinimisa. Ndivile kukho amadoda nabafazi abaza kungeniswa kwiimanyano ezahlukahlukeneyo. Kufanele uba ngoku bazilele nomini nokuthatha uxanduva. Uve emveni kwentshumayelo umvumi uKristu esihlaba ngokwakhe esithi nene ukufa kwakho Nkosi siyakwazisa kwaye novuko lwakho siyakudumisa ude ubuye ngosuku ngoba avulekile amehlo. Kukho balapha amehlo avulekile kodwa baboni. Ngoba xa kuthethwa ilizwi likaThixo sine tendency yokujonga uba lithethwa ngubani.
Ngubani wathatha ilizwi likaThixo. And we focus there. Abafundi bakaYesu okanye kunamzekeliso wesidlo kwatopha invitations zisithi zani konke sekulungisiwe kuthiwa kweza nomnye wayalela ukumkani oba isicaka zakhe masihambe sibheke esitalatweni nasezibhrokweni sikhangele wonke umntu eze konke sekulungisiwe. And those that were invited missed an opportunity to dine with Christ. Kukwamaxesha kuba sicinga uba singcono kunabanye abantu. And xa sicinga uba singcono kunabanye abantu abanganxibi ngale ndlela sinxiba ngayo, we miss the opportunity to dine with Christ. Amen. A lot of people are wasting their time every Sunday and come and waste their time because they miss a golden opportunity to be in Christ. Icawa ngobulumko bayo ayisoloko icawa ku-100 kodwa kukho amaxesha kufuneka ukuthi icwaka ecaweni simamele uThixo bawuthini. And these distractions, zininzi izinto ekufanele uba xa sibheke ecaweni masike sizisuse kuthi. Umfazi umeza kuphi? Umeza kuthuna undithengele le watch. Iyekile le watch uyinxiba ngecawa. Okay. Ngoba ngoku ifoni yam ndiyibekile pha siyangena imessage apha. And it's a form of distraction. Their thought was very good kumkani. Kodwa ngimina ngecawa funeka ibeke ecaleni ngoba iyamkhupha ifoni umntu ecaweni. The reason why we prepare for Holy Communion, it is because it is very delicate. Sizaphe dispensary. Sizothatha amayeza okuphila. Sizothatha amayeza okuphila apha. Aba wena usiqalisanga kawuqalise lo mntu oseceleni kwakho ozokuthatha amayeza okuphila. Or from the pulpit sibheka kwesisibingelelo emveni kokuba vuliwe amehlo wethu sithi sondelani namkela umzimba negazi lenkosi yethu Yesu Kristu ezanikelelwa nina nidlele nezitizweni zenu nombopho nombulelo. Andenoba sisahamba sonke. Ndifuna siubambe umqa kwi-1 Corinthians uthi ngokuba thina sibaninzi nje simzimba mnye kuba sonke sabelana ngeso sonka sinye. Kuba sonke sabelana ngeso sonka sinye. It is not a selected few. Awuye enkonzweni yomthendeleko ngenani lezithambo nazo. That's why icawe ngobulumko bayo in a catechism. Kuthoka uqala eklasini kwenzela uzofunda icawe bayithini so that you understand what is it that you receive. Yintoni le nto uyamkelayo. Ngicela mfundisi ongamawusika lo muntu uphethe lo fele isoka. Amen. Aphethe kulemonisi
aphathe ifruit, aphathe grapes, aphathe ama-apile, into ezimnandi, ii-chocolate, ii-biscuits. Besiza nezinto ngoba sedolophini andizothi mabazile egusha. Abantu bakaThixo phambi kokunyuswe inkonzo yomthendeleko. Ubameme bonke aba bantu bezisa imithwalo yabo. Abanye basisa isonka bezocela, abanye basisa isonka bezokubulela. Kodwa bonke aba bantu they have one objective, kukokuba mabazuze kule medicine of immortality. Mawubongwe wena Nkosi Thixo yendalo yonke. Mawubongwe wena Nkosi Thixo yendalo yonke. Kuba sinesisonka esisinikelayo. Isonka esenziwe zizandla zomuntu. Because zonke izinto zenziwe zizandla zabantu, kodwa masenzo ilizwi likaThixo lilibala isandla somuntu kodwa kuvela uKristu. Silala kuthiwa i-commingling of water and wine. Kuba lampompoza igazi namanzi. Xana sidibanisa amanzi newine, it's impossible to separate water from wine. That symbolizes the divinity of Christ. I be told, oba sithi siyamazi uThixo, asimazi uThixo. Kodwa inzondelelo yethu ukwazana noThixo. Amen. Ndinethemba lokokuba indlela besiyibona ngayo inkonzo yomthendeleko ayisafani nendlela besiyibona ngayo ngexesha singena. Sisifundisa ukuzila. You know la nkonzo yomthendeleko? There are key role players that can kill la nkonzo. Lo uhlabelayo. Uqale kufuneke ke ucenge yena ngoba uyaziwa. Oba nguye. Lo uhlabelayo. Ngoba abayonakele kwi-presenter. Isabonakala inkonzo kaThixo. Yilento sinekwithuba nokokuba xa sifika sikhe sibe nomzuzu sithandaza. Sesihambe siphume emakhaya ngecawe. Sihambe siyokuthatha imandate. And the mandate yenkonzo yomthendeleko ile ndawo ethi ihambani ngoxolo. Niyikhonze, niyithande inkosi. That's why sinkonzo yomthendeleko. Siyothatha imandate. Ethemveni kokokuba samkele umzimba negazi likaKristu. Siphume kuthiwe go into the world. Bawugqiba bonke abantu ungakhambi baxelele bayibone inkonzo ikuwe ngapha kwesisithathu. Ungakhambi baxelele uMkristu athi ngoku senxibe uniform yecawe kodwa icawe ingabonakali. Bethuna inkulu le nto sikuyo. Into kaThixo. Ayonto yakwaBusakona kaMakhumsha. Kodwa into kaThixo. Nibathandazela befundisi. Nithandazele neentsapho zabo. Nithandazele iinkokheli zekereke. Kwenzela ukuba zikhokele ngesidima nesithwazelo. Zisazi uba zikhokele emawazo kodwa zikhokele inkonzo kaThixo. Go in peace to love and serve the Lord. Amen.
kuwe Nkosi xa litshona ilanga Thixo wethu wena Nkosi ulungile somandla thembekile onke amaxesha Thixo wethu wena somandla uyinkosi yamakhosi uyikumkani kumkani elithi izwi lakho Thixo wethu unguThixo wena owembetha amandla njengengubo Thixo namandla bawethu osemazulwini siyakhothama kuwe Thixo wethu siyakhothama kuwe ngonyama yesixeko sakwaJuda sikhothama kuwe Nkosi yezulu Thixo wethu sithe Nkosi Thixo wethu ngomfundisi uBusakho Thixo wethu waze Nkosi wathatha umuntu wangaphandle Thixo wethu wambeka Nkosi kumawisile wathetha indaba yamawisile Thixo namandla onke Nkosi Thixo wethu ngomongameli Thixo namandla uthethile naye Nkosi weva Thixo namandla onke siyabulela Nkosi ngalamfundisi ingakanani Thixo namandla onke ezinye izinto Nkosi singabanye besingazazi Thixo namandla onke nokwezinye Nkosi ezimvuselelo nje Thixo wethu Nkosi msindisi ngalo lonke ixesha Thixo wethu wena uyasiqeqesha wena uyasinqwanqwatha wena uyasikhokela wena uyasigayida enkosi Thixo wethu siyabulela Thixo namandla onke siyabulela Thixo wethu gazi lakho Thixo wethu uthi umntwana wakho Thixo wethu xa sityile Nkosi Thixo namandla sichaphazela Nkosi iphakade Thixo wethu athi xa ethetha ngawe Thixo wethu umfundisi uBusakho wena Nkosi you are God who is from everlasting to the everlasting siyabulela Nkosi ukwazi into yokubana wena uThixo osuke phakadeni ukuya phakadeni uThixo ongabanjwanga xesha Nkosi Thixo wethu Nkosi somandla xa sawuphuma kule ndawo Thixo namandla onke phuma nathi Thixo wethu bheke ezindlini ubheke amakhaya Thixo namandla onke siyayazi Thixo wethu xa kuthethwa ngezwi lakho Thixo namandla ongendawo Nkosi uzawufika vavanye Thixo wethu akhangele ukuthi ingaba ubani nobani ulivile na Thixo namandla sithintela Nkosi lo macebo ngendawo ngegama likaYesu Thixo namandla hlala ezindlini ke Thixo wethu fukama moya engcwele igazi lakho Thixo wethu malihle phakathi kwamakhaya ethu Thixo wethu uzusibiyela Nkosi ngomlilo wakho wezulu egameni likaYesu Kristu nansi le weekend Thixo namandla onke ka-2 iphethe indaba Thixo wethu bawethu samazulwini yiba limnandi ke Thixo wethu ngoba utshilo ezwini lakho Thixo wethu wathi xa behlangene bebabini bebathathu wena Nkosi ungowena Thixo namandla onke yiba linani ke Thixo wethu nakule weekend zizukise moya ingcwele njengoba sawenzile siyabulela ngokwenza kwakho Thixo wethu wenze wamhle umsebenzi somandla namhlanje Thixo wethu sikunika uzuko nembeko sithe Nkosi kuwe Nkosi ngegama lenkosi yami Yesu Kristu amen amen
ayikho indawo endichitheleyo yobomi bam ngaphandle kwale kuba kulapho ndonwaba ndingatshekisha nakubantu basekhaya ngoba ndingazenzela into yoba ndithi xa ndithetha apha nani ndibe ndithenga ubuso bethu kodwa unganditshekisha ayikho indawo endithi xa ndikuyo ndizive into yoba ndonwabile. As a result, mamnolingo ndilibala nento engabikhoyo endlini. Nomama wapha endlini uyayazi loo nto. If into yoba ndithe kuye ndibheke ecaweni akaphinde andenze Mlibale. loo nto ke ifunisa into yoba ndithi umnandi walapha. Sizawuvuma nje ivesi benye ke siphakamise umzali wam kwabanye babazali bethu balapha esekethini, siphakamise umama uMakile azosenzela ilizwi lombulelo apha kutata wethu. Mama uMakile asiphakamise. Amagosa eseketho bathathu kaDumpetane, uMamuliwani, Mama Manyathi, amagosa amabala. Otata abashumayeli, omama abashumayeli, Mama uVice nesigaba sakho, osisi, madodana, Wesley Guild, umuntu wonke lapha endlini neendwendwe zethu ezikhoyo emva kwemini njengokuthiwa nje mandilibulise egameni lamandla igama lomfeli wethu onguYesu Kristu, amen. Ndothuke kakhulu intsuma yami undothusile ugqosa weseketi ndithi kuye hayi kodwa Nkosi uyandihlonipha
ngoba kaloku xa zasetyenziswa nokuyaprepare mina ndizolehlele enqanaweni ezantsi ndingamele nentshumayelo nezinto kodwa ke tata into encinci yokuba mandizokuthe enkosi tata wethu tata ubusakwe enkosi ke tata noxa abantu beyibona ngathi ligama elincinci kodwa enkosi yinto enkulu ngoba kaloku xa uthe wenzela abantu into abantu bafanele ba ukuthi enkosi emva kwemvula engaka enileyo kuthi ngokuthiwa nje wasifundisa ke tata as much as basiyazi uba yintoni na isacrament okanye umthendeleko kodwa namhlanje uze ngenye i-angle wasivula ingqondo yethu wasifundisa nezinye izinto besingazazi. Sifuna ukubulela kakhulu ke tata nakumongameli wethu ngokumane sichongela abantu. Hayi tata wethu masibulele tata ngoba le nto usiphathele ngala kwesekete intsha kuthi I think izelapha besikade singaqondi tata kodwa ngokuya kuhamba iminyaka uhamba nensuku esisoloko sisonqena uqombo uyayo nqena nalento yoza kule mission week kunalani ba hayi man kuyabanda hayi ntontontonton mhlawumbe into ye-mission week into yabantu abathile kanti ayoyabantu abathile yindawo esifunda kuyo le sonke ngoba each day enomntu wayo inemfundiso entsha uqala ngomvulo abantu abebekhona ngomvulo bayabalisa bendikhona nam ngolwesibini kodwa nam ndibalise sami isitori namhlanje ngolwesine kodwa utata usiphathela umntu omtsha every day kubakho umntu omtsha uzosixelela into entsha ebesingayixelelwa ndizona ndifuna ukuthi tata ubhusakho nefemeli yakho nesekethe katata uMakhumsha namagosa akhe ibamba ngazo zozibini izandla ithe nkosi tata ngexesha lakho wancama tata wami izinto zakho ezibalulekileyo kodwa wathobela ilizwi lentsuba yethu enkosi tata enkosi mama nakuwe mani ngomxhasa utata oxhaswa uyabonakala enkosi mama nabantwana ningayeki umthandazisa utata akululanga ukhokela mama akululanga ndisho mna ndibe ngomfundisi akululanga ukhokela nokukhokela kweyipini level kodwa into endiyaziyo akululanga ukhokela kodwa uthi ngoku simzimbami kufuneke kwezo ndawo sikuzo sifunde into yobana simzimbami sitsalele ethungeni elinye besixelelwa laa nto nakusasanje kuthiwa sinakwenza nto nakule sekethe ethu xa sithe sa sikhunjuzwa kusasa siphinde sikhunjuzwa naxa sizayolala enkosi tata ndithume loo nto inesekethe ithi inkosekethe yethu ibamba ngazo zozibini nguyesu kristu inkosi yethu amen